Ebet, sayğılı dostlar, yayınımız devam etmekte ve studiyamızda daa bir musafirimiz bar ve şimdi milliy neşriyatımız aqqında laf etmege de vaqıt keldi. Men bilesem, bizim seyircilerimiz seniñ eliñde gazetanı körip, endi er şeyni özleri añladılar, sayğılı dostlar. Yañı dünya gazetasınıñ yañı sanı çıqtı ve bu aqta biz subet etecemiz. Bizim studiyamızda ise bu gazetanıñ muarriri Naile hanım Reşitova. Selâm aleykum. Hoş keldiñ bizim studiyamızğa. Nasılsıñ, keyfiñ güzelmi? Keyfim güzel, çoq sağ oluñız. Kene de Yañı dünya aqqında tarif etmege isteyim, mına sizge musafirlikke keldim. Elbette, biz de quvanç ile bu aqta subet etecemiz. Aslında seni bizim studiyamızda qarşılamağa er vaqıt quvanamız, memnüniyet ile, memnüniyet ile qarşılaymız. Endi gazetağa keçsek, bu mevzuğa keçsek, yañı sanı ne aqta tarif etecek? Tamam, yañı sanımızda biz yañı dünyada aydınlatqan eñ taze haberlerni oquymız ve endi kelecek afta, kelecek sefer nasıl bayramlar, nasıl tedbirler olacağı aqta kene de oqumağa mında mümkün. Mına, eñ müim bir haberdir, Hıdırlezge azırlıq devam etmekte degen maqalemiz bar. Yani belli olğanı kibi, mayıs dörtünde keçirilecek Hıdırlez bayramına er kes davetli. Bağçasaray şeerinde ötkerilgen, ötkerilecek olğan tedbirge, tedbir aqqında mında yazılğan. Bet azırlıq kete. Küreşçilerimiz bugün Elbette, bu aqta tarif ettiler. Aslında sabırsızlıqnen endi bekleymiz bu bayramnı. Men bilesem, bütün Qırımımız, bütün milletimiz bekley. Elbette, sabırsız, çünki bu büyük bir bayramdır. Em de Ramazan ayımızdan evel tamam bu bayramnı endi ötkerip, endi Ramazan ayımıznı qarşılacamız. Tamam birinci saifede eñ böyle müim haberler, köylülerniñ teşebbüsi. Kene de Ruslan Balbek bir köyge ketip, tamam muşavere keçirdi ve bunıñ aqqında mında oqumağa mümkün. Ve aslında yaqın zamanda keçirilgen tamam kontsert bizim Muzıkalı milliy drama teatrimizde reabilitatsiya aqqında fermannıñ beş yıllığı munasebetinen şu kontsert ötkerilgen edi. Ve ekinci saifege keçemiz. Mında menim diqqatımı celp etken bir seslenüv, bir buçuq saat devamında Bekir Çoban-zadenen bir ömür beraber. Safure Kacametova bir seslenüvni yazdı, tamam Elmar Ablayevniñ monospektaklge, yani Qafesteki üriyet degen monospektaklge ve eñ soñ Tamam mayıs on beşinci künü, yani Bekir Çoban-zadeniñ doğğan kününde Qafesteki üriyet kene de spektakli olacaq. Ve daa men sizge bir sırnı açayım, kelecek sanımızda kene de bir seslenüvni oqumağa mümkün olacaq. Yani bu monospektakl aqqında men belesem soñsuz laf etmege mümkün. Muvafaqiyetli oldı bu spektakl. Noqta-i nazar degen rubrikamız bar bizde. Tilimizniñ kelecegi barmı? dep yaza yaş istidatlı qızçıq Vesile Mensuman. Aslında, o, endi yañı dünyada qısmet olsa, yañı hadimlerden biri olacaq ve tamam öz tüşüncelerini yaza. Ana-babalar nasıl balalaçıqlarını ögretmeli ana tilimizni ve nasıl ana tilimizni qayğırmalı? Aslında, biz bilemiz ki, biraz tilimizniñ vaziyeti biraz yaramay, çünki ana-babalar da bazı vaqıtları böyle tilimizni yahşı bilmey, şunıñ içün eñ balalıqtan böyle ayneneler, şiirçikler ögretmege kerekligini bizge ayta Vesile. Pek meraqlı, demek, yaş olğanına baqmadan, endi böyle felsefiy ve kerçekten de pek aktual mevzularnı kötere. Devam etemiz, dörtünci saifege keçemiz. Dörtünci ve beşinci saifemizde balalar dünyası saifemiz bar. Aslında, bizim balaçıqlarımızğa böyle bir sözlernen muracaat ettik, eger siziñ öz ikâyeleriñiz bar olsa, bizge yollañız, biz mıtlaq bastıracamız olarnı. Ve olardan biri, yani Aqmescitteki 28-nci mektepniñ beşinci sınıf talebesi Amet Ziyadullayev öz ikâyesini bizge yolladı. Maşallah. O, öz qarbabası ile nasıl munasebetlerni yaşay, yani olar dost kibi bir-birlerine davrana ve kerçekten de oqumağa qolay ve meraqlı. Çünki bu balaçıqlar yaza. Er afta çıqmay, e, balalar? Bir ayda bir kere. Bir ayda bir kere çıqa ve şiirçikler bar, tapmacalar bar. Yani er bir oca, er bir ana içün kerekli bir sayfe. Men bilesem, olarnı böyle tizip qoymağa da mümkün. Devam etemiz. Devam etemiz. Altıncı saifemizde Yahşı kelin degen maqaleni köremiz. Bu bir ikâye. Meraqlı olacaq oqumağa, çünki tamam edebiyat kibi, edebiyat tarzında yazılğan bir maqale, qaynana ve kelin arasında munasebetler aqqında. Bu da er vaqıt aktual bir mevzu. Er vaqıt aktual, şübesiz. Medeniyetimiz oğrunda çalışayıq. İşte mında bu menim fikirlerim, yani yaqında medeniyet, Halqara medeniyet künü qayd etilgen edi ve şunıñ içün biz de, men de öz fikirlerimni tamam bizim medeniyetimiz aqqında yazğan edim. Pek meraqlı. Yedinci saife, Ne içün böyle deymiz degen rubrikası. Ebet, meraqlı atalar sözleri ve olarnıñ añlatması. Misal içün, Er kes davul urar, amma toqmağını maqamğa uyduramaz. Ne içün böyle deymiz, sayğılı dostlar? Bu maqaleni oqup, Yañı dünya gazetasınıñ yañı sanında bile, bile ögrene bilecesiñiz. Ve soñki saifesi. Ebet, soñki saifemizde Peva Zeti milliy areket iştirakçimiz yaqında 80 yılığını qayd etildi, etti. Qarasuvbazarda onıñ tedbiri ötkerilgen edi ve bir çoq mecmualarnıñ baş muarrirleri bu tedbirge qol tuttı ve onı hayırladı. Peva Zetiniñ bugün de maqalelerini Qırım gazetasında oqumağa mümkün. Ebet, o, Qırım gazetasında şimdi çalışa, em de Yañı dünyağa da sıq öz maqalelerini yollay, çoq sağ olsun. Ve mına bizim Milliy müzeyimizde meraqlı bir sergi açıldı ve tamam bu aqta da maqale tarif ete. Ebet, bu serginiñ serlevası, Kiramette, ağaçta, madende nağış nağmesi. İşte, anda bir çoq istidatlı insanlarımız em yırlarnı yırladı, oyunlarnı oynadı ve böyle bir sergi kerçekten de meraqlı ve anda barmağa mümkün. Sergi üç ay devam etecek ve kene de serbest kiriş ve er kes davetli. Çoq sağ ol, Naile, bizge bu malümatnı bergeniñ içün. Kerçekten de, körgenimiz kibi, pek meraqlı bir san oldı. Ve, sayğılı dostlar, bütün malümatnı siz endi bu Yañı dünya gazetasınıñ yañı sanını oqup, bütün malümatnen yaqınca tanış ola bileceksiñiz. Hayırlı künler tileymiz, kene de bizim studiyamızda bekleymiz. Kelgeniñ içün çoq sağ ol. Sayğılı dostlar, Saba programması ise devam etmekte. Bizim nevbetteki rubrikamız Sabalıq, beraberlikte seyir etemiz.